এতিয়া মানে এইটো সেইকাৰণে কমেণ্ট নকৰোঁ। Pi apurum setame labangso aphuthak kaike setame school along puno, college along puno, komat ma pensi kachelang ma, ajat ma, tuition kedam setame chelang. Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan, lapen neli YouTube kelang bom atum kedo-an aphan. Pini ke ilitum Karbi ilitum atum dir alam changle, utan son anam. Kadokave kali ajahak atum chok. Lasi ilitum majok atum tame jo-arlo kedo pusi, ahok tema, penang an atum ke chini. Lasi video chengche aphrang eson chini ke bang ahan ba. Nanglitum channel aphan subscribe tha, channel aphan nangtum subscribe pulote ilitum kaiketa lason methang Karbi Anglong arlo alam chingki chethan longbompo lapensi theklongbompo. Lasi nanglitum jongsi video langlo tangte comment abang tokni, nanglitum kachini ateng pen comment along tokni, nangtum pen aphi kelang atum anama ke nanglitum ketok a-comment pen ta kaprek atum ahin lasi video le ako pangcheng pangcheng Koklo, ilitum non malom Karbipi atum social media kevar pen tame Facebook lapen kaprek kaprek social media along kachingki chethan athai dopik. Lasi halason along, ilitum ason angjir atum, chingki chethanpo, relationship dopo, di lahai penang an atum, kesung, chetong nangnang di. Nanglitum chinilo ma, anuttin api apo ta mo theding akito tangte, kengsang aso aphan, penang so ko ba dopo, ha bang adet ba pondet, laso aphan kali mati di. Lasi ilitum akhei ke pine Khasia, Garo atum so kele det tribal. Itum ke, itum akhei abang ke, mane a-osopi jongsi penang dopo pulotangte ha bang alongsi dun. Setame lapu Meghalaya along abang ke, mane ilitum Karbi atum chinilo di, mane jongsi penang dopo pulote akaprek akhei atum jongsi laso ahin si NG pulote dak penang. Lasi ilitum abang ke kenahok alam le ako chethan nang chulon na, bang akhei aphan dotanglo pulote. Bang akhei aphan dotanglo pulote, jaja longle phelang menta kenahok eson do lapen. Si abang ke itum khei aphan ta abang ke do, mane kopisi khei aphan abang ke ta problem han. Ilitum PNS department chenglo kaprek kaprek setame alanglitum amonit aphan chehangpo. Neli jongsi inut as, neli suk tiha, ingsang aso aphan pilo pulotangte, neli ta hala, osa akorte aphan ta chingsuduk, lata, abong le, akorpul le, lason dopo he, lasi, lahai pen nelitum a-problem ave aphrang pensi, halaso abang, chiring. Kachingki kachethan abang ke chingki ni, bepar behar, choklem chodam, kaprek kaprek lahai aphan an abang ke chingki chethan itin. Seta, chedokok chenkok aphan abang ke, itum chingki tonkok abang chingki pusi, neli pen ta chingki. Lapen, ison abang la, pulo, arta kejong atum lapen kacharli komre atum 16, 17, mate ningkan kre-throk, ningkan throksi, ningkan kre-nerkep, lapuson arta atumsi asapso nelitum a-future aphan kematha jakong ni archet, lake ilitum chinine. Ahok tema, emethang methang ilitum kachini ke, emethang aphan thek-o lapen chinidun bang ateng, sili ta, ketheklongpo mene seta, ilitum bang along purule ti, bang mane, jasemet itum akhei hian, jasemet itum pen aphrang, nangpaklengdun atum along itum pudunde ti, lasi. Halason atum along ilitum kacharlidun kenangsot lo. Arta kejong atum along si pudun. Lapen lo kacharli gabe pulo lasi ajahak atum abang ke kengsang aso aphan kachingki seta do thek pipi atum ta do lapen apunji kedo atum setame do do. Halason atum setame ajahak atum abang ke, chingkidet titi lapen dokok titi lapen halatum along pen chirpo chirpi kadokave dokok. Lasi kadokave ahin kali ajahak atum klem, lasi halason atum aphan abang ke, kedamtang klemlo ke kelang apor abang ke, an kechepajokji aphan abang kenangsot lasi. Ilitum Karbi akhei alongsi amen ta kevang, Karbi akhei aphansi jata klem nangpo, di dampi nangpo. Itum sorkar pensi keklempi akam abang ke lake angton aphan ta klem nangpo, setame relationship ke lake methang, akhei aphan lamang ke jadi. An abang ke chiri nangpo he. Komane pudun aret, mate komane khan kidun aret, hala lake unji ta kali. Itum methang methang kachematha abang chimiji la abang ke. Non setame konane kengsang aso atum, tat ponpo, di, chonghu ponpo, ponpo, lason ajat minak mati, lasi. Lason abang ke mo kesung apor ke api apo pusi, anong ta ilitum akhei si chunlo lipo. Ilitum akhei aphan ke mane rep det, ti ko mane apran endet, cholangrem bor-i det. Ko lason son si itum akhei aphan ke kibang. Ta hala ajahak atum ke cholangrem ta kalilo, kerep ta kalilo, kaprek kaprek jo lapu aning kachijoi pen ko mane tangka chom, mate kopine iPhone, kopine lason lahai pen ta monit atum aning cheparong non pen ta release si buko. Lasi ne than pon bomlo kedamtang pen ta ilitum alam pen badet, akaprek atum alam kethek lake ilitum relationship kedo aphan ke. Ilitum keklem kedam lapen kedo kethak, kachingki kachethan halaso aphansi bang alam charli nangji aphan. Itum hek duang ke bang aphan en nangji, do nangji vek aron ke ave. Ilitum safety, ilitum akhei aphan, iliphang ahem mate itum a-family aphan, itum akhei aphan ke safe aphansi ilitum lo ta kacharli, pirthe ason asai ta kacharli. Akaprek kaprek akhei nangta lang te nanglitum bang methang methang akhei kereng ni ansi kebor. Lasi ilitum ke ba kidho ba akhei langdam pulo tangte aphrang pen ke kingsang ason ke karking ke pherepik lapen parok pulo tangte ilitum halaso ke monit atum chingki un-e. Sitame non apor abang ke, non akai abang ke jong, non akai lar somar pen an atum abang ke parok aphan abang si available kachingki thek dunong long mane jirpo jirpi kachekam pen chenglok. Mane hala alam chingki theklo masi thek dolo pu si chematha rong mane. Seta halatum a-planning abang le belek sudah kita thek dunang. Oh, itum ke alam chingki dun theklo, mate lason ning chidok dun theklo, ning cheng theklo, lasonpo. Itum hala abang kalilo abang, lahai alam ke abang ke, lahai ke par-etlo, lahai ke akhei kaprek aphan kachingki ni ya ding lahai ke par-etlo abang, thek tanglo, experience tanglo lahai ke. Amethang akhei aphan badet abang, akhei aphan kosonsi chongkhui chobai ni ma pu, halahai abang ke thek tanglo abang. Si itum adet, itum a-district Assam aron ta abang no UP, Bihar, kaprek kaprek adet pen, a-state pen kevang abang jadi, lasi ilitum ke akachini akenangsot. Pinso life ta manta bahera kedam kere nangjulang sitame Karbi Anglong arlo la, Karbi Anglong arlo masi ba akhei aphan chingki dun thek, than thek ke methang aphan si paro kar de ton na. Background nami chilang nangpo, itum a-family aphan, itum akhei aphan, itum alongle pinang aphan. Anuttin sitame det lapen nori khei aphan ke lake arpu do replo, o ni uri ban pulo. Lahai abang ilitum chingki than abang ke padun nangpo, kachinghon a-NGO atum. Lasi chuniri kangtung abang last ke lahenlo, la neli YouTube langbom atum aphan abang lahe. La Karbipi atum jongsi akhei kaprek aphan chingkilo pulo tangte, nangtum kachini ateng pen comment nangtok tha, bang akhei aphan kopisi do pen ale kelongji, lapen ale kopisi kavejaji, akan ahok achetan kopisi doji, lapen itum aphan itum ale kopisi vangji. Halahai abang comment nangtok tha, tok longte nanglitum pen kelang aphi atum nangkelang atum an ke nanglitum a-comment theklongpo. Halabangso comment masi monit atum puji ponpo. Lasi kalo chinilo pusi mathalo, sap sap chethan pon thoilo. Okay, ilitum pen an asor lo atum, songjir atum ke kesung dun nang atum dolo. Purun atum abang ke chingki bomlo, purun atum abang ke lake podetlo, lasonsi parbom. Non aphrang abang ke chere mek thik aphansi sap sap selam pon puri lahai video. Lasi lapulo chethan chingki pon bom nang, nangtum. Kita jongsi channel ha subscribe lang si subscribe non, lapulo ke chingki pon bom nang. Dome thakme, Karbi Anglong manpeng ido ke kere dan panta, kardom.